Hello, a chàirdean, agus fàilte gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluiche beagan Pokémon. Pokémon Smeargach, mar a tha mi fhìn ga chur air, Pokémon Emerald. Agus, aye, dìreach tòisichidh sinn. Tha mi air a' gheama a chur tro randomizer, so bu chòir gum bi na Pokémon a tha a' nochdadh ann car random, air an cur còmhla agus air am measgachadh. So, chan eil fhios mar a thèid seo idir, ach tha mi gu math eòlach air, gu h-àraid air Pokémon Ruby, so shaoil mi gum biodh e na dheagh bheachd rudeigin ùr fheuchainn. So, seo sinn. Fàilte gu saoghal nam Pokémon. Is mise Beatha, Birch, but everyone calls me the Pokémon Professor. Seo Pokémon. Tha Pokémon rin lorg air feadh an t-saoghail seo. Bidh mac an duine beò taobh ri taobh nam Pokémon. Aig amannan ag obair còmhla agus a' cluiche, agus aig amannan ri sabaid. Ach chan aithne dhomh a h-uile càil, chan aithne dhuinn a h-uile càil mu dheidhinn Pokémon. Tha an t-uabhas dhìomhairean ann, agus sin as adhbhar gu bheil mi fhèin a' dèanamh rannsachadh, agus cò sinne? An e balach no nighean a th' annad? Uill, nuair a chluich mi seo an toiseach, thagh mi balach, is mar sin, tha mi dol a thaghadh balach a-rithist. Dìreach leis gu bheil mi gu math measail air May mar character. So, canaidh sinn balach. Agus cuiridh sinn... Chan urrainn dhuinn Cluicheamaid air fad a chur ann. Ach cuiridh sinn seo a-steach. Tha sinn a' gluasad gu baile Littleroot. A bheil thu deiseil? Tha an dàrna thuras agad fhèin gus tòiseachadh. Seo sinn ma-thà. Tha sinn a' tòiseachadh a' gheama taobh a-staigh làraidh. Tha sinn an seo. Seo an dachaigh ùr againn. Nach eil e snog a-staigh an seo cuideachd. Tha cuimhn' agam, chluich mise an geama seo mun àm a ghluais sinn fhèin gu taigh ùr. So, yeah, bha sin inntinneach. Ach, aye, tha e an-dràsta, tha e car anmoch air an oidhche far a bheil mise, so tha mi a' dol a chur an cleòc air ais. Bidh seo ag atharrachadh anns a' gheama ceart, bidh seo ag atharrachadh cuin a thig na Pokémon a-mach mar gum biodh. Ach leis gu bheil sinn air randomizer a chleachdadh, chan eil fhios an dèan e an aon rud. Ciamar a tha an seòmar ùr agad a' còrdadh riut? Tha a h-uile càil air a chur air falbh. Tha, yep. Dèan cinnteach gu bheil stuthan air an deasg agam. Is cinnteach gu bheil rudeigin a-staigh an seo. Potion. Sgoinneil. Agus sin an GameCube againn. Feumaidh anns na geamaichean ùra gu bheil Switch aig a' character. Tha Dad air an TV. Oir anns a' gheama seo, bidh ar n-athair ag obair aig aon de na Pokégyms. So, tha sinn a' dol an ath dhoras ann am baile Littleroot. Chan e really baile a th' ann, tha trì togalaichean ann. Ach seo ar nàbaidh. 'S tha sinn a' dol a choinneachadh ri May. 'S tha e an seo. Cò thusa? Ò, is tusa Cluich. So, ghluais sibh an-diugh. Is mise May, math do choinneachadh. Tha mi airson a bhith nam charaid ri Pokémon air feadh an t-saoghail. Chuala mi mu dheidhinn a' chluich bhom athair, an t-Ollamh Beithe. Tha mi an dòchas gum bi thu snog, gum bi thu snog, agus gum b' urrainn dhuinn a bhith nar càirdean. Tha aice ri dol airson a h-athair cuideachadh. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' bruidhinn rithese. Agus thèid sinn dhan an lab. Ach mas math mo chuimhne, chan eil Professor Birch, an t-Ollamh Beithe, a-staigh an seo. 'S tha againn ri a shàbhaladh. Tha Pokémon eagalach a-muigh. Dè tha tachairt? Cuidich mi! Thusa, an sin, cuidich mi, mas e do thoil e, nam bhaga tha ball Pokémon. Ceart, ok, seo na trì, tha roghainn againn eadar Mareep, Spheal, no Gastly. Thèid mi le Gastly. Sin a' chiad pàirt caran random, car random againn. Chan iad na Pokémon a bhios tu an-còmhnaidh a' taghadh, gu toiseach. Ò, bhò, tha mi a' smaointinn gu bheil, dh'fhaodte gun tig an run seo gu crìoch car luath. Mas math mo chuimhne, chan urrainn dhuinn Lick a chleachdadh air Zigzagoon. Agus chan urrainn dha Zigzagoon a' chùis a dhèanamh oirnne a bharrachd. Ok. Uill, cha robh seo foirfe, an urrainn dhuinn ruith? Na fàg mi mar seo mi. Ok. Right. Seo na tha mi dol a dhèanamh. Bidh againn ri na moves air fad a chleachdadh gus an urrainn dhuinn Struggle a chleachdadh. Tha sin mar leth turn. So, tha mi dol a dhèanamh fast forward. So, dh'fhaodte gun atharraich an ceòl rud beag. Dìreach rud beag, eh? Cuiridh mi dheth an ceòl an-dràsta. Feuchaidh mi ri cuimhneachadh ceòl a chur air ais air. Agus càit a bheil sinn? Fast forward speed 10. So, uaireannan tha dìreach feum agad faighinn tro rudeigin. Agus sin aon rud a tha math mu dheidhinn a bhith ga chluich air a' choimpiutair, gun urrainn dhuinn rudan mar fast forward a dhèanamh. Tha mi an dòchas gun obraich seo. Mur obraich, uill, feuchaidh sinn a-rithist, I suppose. Ok, cha mhòr nach eil sinn ann. Four, trì, a dhà, aon. Ceart ma-thà, ainm Pokémon, nuair nach eil gluasad sam bith air fhàgail aig a' Phokémon agad, bidh iad a' cleachdadh strì, struggle. Agus bidh sin an-còmhnaidh a' dèanamh cron. So, bha seo na dhòigh gu math slaodach air a dhèanamh. 'S dòcha gun robh còir agam dol le Mareep no le Spheal. Ach is toil leam Gastly is Haunter is Gengar. Is mar sin, feuchaidh sinn air seo. Agus chì sinn dè na Pokémon eile a gheibh sinn. Ok, cha mhòr nach eil sinn ann. Tha na fuinn seo, na pìosan ciùil, dìreach caran losgte nam eanchainn. Oh.